From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I'd give my last breath. From this moment on, I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart, my Martangyang mahita. Gok puji-pujian dok hamuliat godanggo di sobbahor rohanami tua dopanmu ale Tuhan de bata Jehovah amanami na marhabang sona di banua gidang. Sialahu pakilalahu kami do ale Tuhan dia sini roham denggam ni basam di manugu niari siatungan ni bagason. Iman alhobor hatami ale Tuhan tu tunga-tunga ni bagas ni nanaing hula-hula nami sidabu tartup lo berayan. Tu horo pa sa to nami ali Tuhan ulaw no nasa homa na majongjongi di na mamulay na lahobor hatami si buhay-buhay tu bagas ni keluarga ni hula-hula nami si dabutar ali Tuhan padaw akan nasaragam ni parmaran asabuy dengan ulaw no ali Tuhan iman na majalo pang masu-masu pardong asaripeo ni anak ko nami dia palatikyon atong ali Tuhan dia ka keluarga sa luhuna na daw na jonok sa solhot tuhor pasaton nami pataru ali Tuhan asabuy bagasan nahi pason tolhas ali Tuhan tutunga-tunga ni bagas ni huriam na majalo pasu-pasu pardong saripeo ni anak ko nami do paruman nami atong ali Tuhan takas di botoho pardusa nagudang duhami na badia donggo jumulo sesa dusa pangalesan nami asayas badia hami di na majalo akka pasu-pasu basa-basa nalaw si pasaton mutuhami ganu mersada-sada asima roham dihami nung ngamartangnya kami tua dopamu holan mangasahon gore anakmu Tuhan Yesus Kristus mertangnya kami tuho mau liate madiho amin. Ito haolongan macailas doro haki hola kodo na boy mangan juau huli ni rupami Yas ni holong mi hola kodo na hotiro haki di hoa holongan begi auda hasian pasato kuma na di rohakon tiop tangakon hudok matuho ho nama dong aku gabe hasia Kata na ido ni na raja ni hula-hula buti abi mau lihat mak raja memang boru itu dinasama di bagas-bagas di tua nami nalaho masih buah-buahi gabi dalam ni rajai nalaho manugu boru nami uhut lama rak mahita mangundur hotu bagas joran itu hani gabi sama di desak mau lemang baru ate ima mau lihat mak nang dia mulu nami takas dinakan marbuah-buah raja memang boru nami raja si ite nang masih buah-buahi mah udah tadi mana ni ada di badan ni hari buah raja nami Mulyati mari hamuna raja memang boru nabi marga sida muna. Bolo kami siap hula-hula muna. Bolo dunga dos pro hamuna. Situ lo binaulina dengkem mahami di hamuna raja memang boru na. buah raja ni dong sahutan nami Sadahata mahita. nauli buah pertor din yang memburu jadi bubuhay takas ibang boy buat kami nauli las isomay lo hakku terpasaulio pagi-pagi on pagi nyari manuk nyari on di boru nami buat kamu dihita salu nah isorro dohami amang keluarga para anak marga sihite
madapot to rajai tutungani bagas ni rajai keluarga besar rajai marga Sidabutar di manogo ni Arion nalau si buha-buhai hita tu bagas zoron itu hatai ison hubua kami pagori ni si panganon na susadiai nalau parhasagat todok tadi partikianon na si buha-buhai hita unang mapola berek kamu balani belgana berek kamu ma ilas ni rohatta ibagas tongani bagas nunaun songon hata nama tua madohon nami raja nami asa cicim main na tinopa golang-golang pangarauna tu songon open nalau si buah-buahai na persauliot nota amat tare batama na manggohi pasu-pasuna mada tutu gabi mak Masih jalan aja hita. boy Oh, lo. Nggak tak jalan deh, Bah. Nggak tak jalan. Baru. gabi tu lah Raja Sihite. gabi Mau lihat yang ada tu hatta. Di hinauli hinadenggan ni bahasa-bahasa itu hatta. Di ngoluta sahatu partikian non. Bongot mahita tu ari nauli. Di manogok ni Arion, di partakok ni mata ni ari. Di napajupa matutu di namarsia holongan. Raja ni hulu amang baru nami Raja Sihite nang hami hula-hula muna Raja Sidabutar dot akka uduran nami. Amang baru di namar huasi matutu naking dihasahatan muna ulah menogoton marsi buhay mamuhay akka nauluna denggan ima naneng mangudurhon anak dok boru ni huriai boru nami naneng gabi parumai muna anak muna naneng gabi hela nami ison pasat hami ma songon dekke si murududur songon dalan ni amang boroi nang rak madudur mahamu tudoruan tudolok dapat apa pagana lobak tudoruan dapat mulai natio dekke sahat matutu ulat tasalarion saat nama muhai dok napa ujukon di bagasan lasni roha matutu mata ni toba tali golong pangarahuna tung songonope dekke namar sebuah buah hita di mana gok ni Arion saya tuhat tama manggohi pasu-pasuna matutu gabi jadi pinggan nahok di bulan na marisyo parbuay pirma pokki bahul pasarong pirma to dinami salut na say ludu maka mangomuan suang songoni naeng napuran tano ranking marsirangong tunggalat tapi no pada to tay marsi gonggoman do ringgit sibati suara imanan hiya somalhon palas rohanya kainata do amat teraja naing tugun nami maraja nami ima nanaing parumain nami guru ni rajai tutungani bagas nami upasa tami songon persetabit tu rajai nafuran tusong pingga pasu tusong onope ti mana tinopa golang-golang parokna mulutung nahurang lubi ison upasa tami matari batama namang gohi pasu-pasuna raja nami upasa tami atuang
Mau lihat ya mak, Pak ni gajah itu Pak ni hora, anak ni raja itu anak ni nama lo marroh. Sadariot itu dinong sikop jalarak tapar saulihon, nabi do muna nakina manggoru, songon idahan masak, do jut namar saudara, disigad dina disigad dona, disidai sisiron ang asomna. Asa bago matutu namar halto, nadigagatang manini robean, horas matutu hamyak kahula-hula muna do patuduran nami. Nama ngaton gadada madi hama manguru nabi napasahan to. Tau duti mamang boru roma hamu mendapat kok kami. Ima songon pasahat parsat nabian manang napura saw. Napuran lasni roha di bagasan manang di gijang ni pinggan da botar. Dari ida matutu songon botar di pingganon botar di paroha muna do kira muna roman dapat kok kami. Nama risihon parbu sakti parbu siribu-ribu. Songo sikak ni namar ludu asa sati madigin masati matogu horas ma ton di madigin horas ma ton di matogu adong museng di bagasan napuran sirata bulung asarata matutu parrohota di namar hula baru napuran lasni roha tuaka soripada asa napuran tano matutu rangging marsiranggongan molotung penok dadat tabadaw to dita mahot marsigonggoman adong ringgit namar mata ringgit namar suara matutu amang boru nami ala gabe do dingoluni amang boru nami gabe parforasan gabe nang lasni roha marhite ringgit sitio suara ada ni asa huta jaji maulima hatu bon si mar hora dapat media makana muli martaba-taba do akal lasni roha songo sikka ni pinggan napuran na pinasa mula tu kami neng Roma amang boru nami manogu boru nami na gabi parumay muna tulabong ni Raja si Hiti na gabi pardi huta muna. Alani uja ko kami ma di pangido munay uja rohami ma as maroha nami las manang rohani amang boru nami. Uluti amang boru. Sasadaho dirohaki mangingani pikiraki marbunga-bunga Sasadaho dingoluki manggohi ng lakaki tunga so jadi moba naung ho di pangan rohaki ikon rap hita na dua rap turolok manang tutoruan tiap matangan hon hasian haulau masai gomos asa say hot hori lambuku nang sasadaho dirohaki sayot mahori ngoluki nang sasadaho dirohaki sayot mahori ngoluki Sasadaho dingoluki manggohi ng lakaki tunga so jadi moba naung ho di pangan rohaki ikon rap kita na dua rap tudolok manang tutoruan tiap matangan hon hasian haulau masai
matangan hon hasian haulau masai gomos asa sai hot hori lambungku naung sasada ho di rohati sayot mahori ngoluki naung sasada ho di rohati sayot mahori ngoluki. Martangi yang mahita Ode bata Jahuba amanami situtudo oleh Tuhan marhiti anakmu Kristus Yesus. Muliate mali Tuhan hupasa rohanami na pungot wadopamu di manugoton. Di partikiano oleh Tuhan. Di leokodo di hami hasehato las ni roha. Tarlumuwi mali Tuhan dinalau mamuhaya kaulau nadenggan ulau pardonga saripeon di partikiano oleh Tuhan. Atong oleh Tuhan nungau persauliho kami si panganodok sinuon. Nau pinarade ni hasuhuton di partikianon. Atong ali Tuhan pasu-pasu masih panganodok sinumoni. Asang giyak bagi gumunay baru di pematang nami. Ali Tuhan leng marsaka mahamil li Tuhan madapot to bagas joromi. Ima li Tuhan mabuan anak kon nami li Tuhan tu bagas joromi. Asang giyak ali Tuhan pasu-pasu omu li Tuhan marhite-hite na poson. Ima li Tuhan dinalau mardonga saripe na sida. Atong ali Tuhan upasahat tami mali Tuhan. Yanak kon nami otu adopamu asa ho mali Tuhan na mangula manghirite-hite todem. Nang dipertikian oleh Tuhan dinalau borhap pahami siya bingananon. Totong dongan iring-irik tugu-tugu hamil Tuhan. Asa sahat tami di bagas alas ni roha di bagas joromi. Alani ali Tuhan tuhoro pasaton nami saluhutna nang aka acara tarlumobi mali Tuhan dina manguduti aka adat na hobar tu adat Batak. Tuho mo ko pasahat tami lehono mo mali Tuhan akatot dimi asanggi ali Tuhan di bagasa sunang roha ulaun adat na naksipatu paoni. Atong ali Tuhan jumulo sesa dosa nami nagudangi asa tamaha mi ali Tuhan dinalau mamuji pasanga guarmu na badiai. Marhiti anakmu Kristus Yesus martangiak kami tuho. Amen. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya, Yesus kekasihku. Yesus
Sekarang hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, oh. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, oh. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, oh. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, oh. Sekarang hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, Maka apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang semua. Ala naing masuk ma pengantin prosesi pangiru hami ma jongjong mahita saluhutna. Ku cinta kau, rahmatmu nyata bagiku, hidupku di dalam tanganmu. Sejak pagi ku terbangun sampai ku terbaring, ku nyanyi kebaikanmu Tuhan. Oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Sepanjang hidupku kau setia, sepanjang hidupku kau sangat baik. Nafasku memuliakanmu, ku nyanyi kebaikanmu Tuhan. Ku Udul mahita saluna. kebaikanmu Tuhan. Yesus de bata saluruhon man hari akan siseambu nati nobus di budarmu tiok matok tangan nabi Jongjong mahita. Mambang nabi pe Bantokong ture Dinamasa hapor suhon Homa Jesus palapokon
Marhite-hite goar ni Dewata Ama, nohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tu palangi dohot tanoo. Amen. Edehon hamuma sada edene baru di Jehovah, edehon ma Jehovah ale sadok tanoon. Suhabi ude badanabi sai sodako mohibi tunapugur sudi. Endehon hamuma Jehovah puji hamuma guarna bari tahon hamuma hatuon nai ganubari. Ehon mati hami dape kadum ari sai pasar matodibi tunapugur sudi.
maha diruas mon padan mi huingot habi namar dosa godangon ias burion muhabi sian haramunono Tuhan Yesus si malua hona pudamion Tuhan Yesus si malua hona pudamion kepada kita saat ini dengan firman-Nya yang tertulis pada Matius 5 ayat 8 yang mengatakan, berbahagialah orang yang suci hatinya karena mereka akan melihat Allah. Mertua mana yasroha ala idaun nasidama debata ima sahakna jepek do nian paddohani alaitung dihakam odo na macai inti macai ojak dingolutta natahawason natahasihole yang kita harapkan dan yang sesungguhnya yang bekerja dalam hati kita. Soal kebahagiaan, soal hatuaudo nati naringotan nadisi. Amang inang muriani tu hatta sian najolo nunga takas debata sasitong na mangalehoni. Alai molo manudda pehita jolmau ba molo songon na terhalang jala molo songon na lulululu rohatta sudah do debata mangalehon hatuau ni apakah Tuhan membatalkan kebahagiaan itu? Saya mengajak kita dulu untuk memahami cerita ini. Dulu Tuhan merencanakan kebahagiaan itu. Lalu dia panggil ketiga malaikat. Hai malaikat, dengarkan dengan cermat. Saya mau memberikan kebahagiaan kepada manusia. Sekarang saya tugaskan kalian untuk menempatkan di mana kebahagiaan ini kalian taruh. Oh lo Tuhan, ninna nasida. Mani gordilehom mai dungi borhat manasida tu banua tongaon. Jadi dinama katahi nasida natolu baroma suruh-suruan na perjolo datanglah malaikat yang pertama. Mari kita tempatkan kebahagiaan ini di atas gunung yang paling tinggi. Dan itulah nanti yang menyinari hati manusia. Ini nama. Alai sebelum diprapeakon, sebelum diletakkan, datanglah malaikat yang kedua. Tunggu dulu. Jangan di atas puncak gunung. Tetapi sebaiknya di kedalaman samudra. Di mana laut yang terdalam, ke situlah kita tempatkan. Jadi itulah alasannya. Baru berpikir ma alakon. Ido teh inna nadeba. Alai Roma suruh-suruan dapat luhur, datang malaikat yang ketiga, jangan. Jangan ditempatkan di atas gunung dan jangan ditempatkan di dalam samudra. Ayo,
Mari saya kasih tunjuk di mana ini kebahagiaan ini. Pada malam hari mereka berangkat, dan ketika manusia tidur, lalu ketiga malaikat itu sepakat, mari kita tempatkan ke dalam hati manusia. Tusi mata papea hatu no. Setuju doamu? Wah, setuju. Ngadu bengkani. Ai molo tugi jang idolo don nota papeak edak terdungdungnya lagi. Dak sahat hatu onon. Molo tu bagasan lautan do ke kedalaman samudra, mereka tidak bisa menjangkau. Begitulah logikanya. Maka mereka setuju. Oh ya, ke dalam hati supaya dekat dan ada pada diri manusia itu. Dalam kitab Matius, tapi khotbah yang pertama ini tentu sangat mendasar tentang kebahagiaan. Dan memang itulah kerinduan kita. Dalam kehidupan ini kita mencari ke sana kemari, kita bekerja dan mungkin tertuju kepada kebahagiaan, dan tidak rahasia lagi, apapun yang kita pikirkan, apapun yang kita kerjakan menuju kepada yang menurut anggapan kita itulah kebahagiaan kita. Sekarang mari kita lihat kebahagiaan yang sesungguhnya itu adalah yang diberikan Tuhan. Ala ibadah do napunai. Jadi tu bagas rohat taudo di lehon. Saunari masalahna bohama rohat tau. Alani i odo songon sentral, odo pusat ni hajol mauta roha. Asa didok tuata Yesus mertua ma na ias roha ala idaun nasida ma debata. Di bagasan di ido hamuna kadonga saha porsiao tuhata Yesus mangalehon hatuauni na margaido songon ojahan ni akana asing nagabe pangalabungi nagabe hatuaun na maragami. Hatuaun na marharrowan sian ias ni roha. Demikianlah juga kepada Eko Johannes Sihite dan kepada Putri Lydia Priscilla Borusida Butar. Mengapa ada pernikahan atau perkawinan? Di tengah banyaknya model-model perkawinan sekarang ini, dan demikian juga perkawinan yang sudah terjadi, pernikahan yang ada pada kita, yang begitu banyaknya mengalami pergumulan, longgarnya ikatan-ikatan suami istri dan suami istri kepada anak-anak, dan demikian juga kepada tetangga, kepada orang lain, kepada keluarga besar. Tidak sedikit masalah itu yang sedang kita hadapi. Krusial doi soal perkawinan. Jala adong dope model perkawinan nase sama jenis nuai. Na dipatototon tuhita. Tidak membayar kita menonton, tetapi seolah itu kebenaran. Dan model yang sekarang semakin meluas, seolah-olah model yang benar. Bawa dohot ina si sadaro habida Jesusi narap marholong roha di Tuhan
hasini rohana Tuhalakna porsea sasude Ido di mana sida aposana manang beha parsoriona pe Hamu aleaka napi narhamau ni dibata itahi rohamuna do nuaing naing merbagas alainak tamahala Kristen merbagas songon nasu tumadda dibata atau tangi hon hamu majolo hata ni dibata taringot turuhut ni pardongan sarepeon ni hala Kristen jadi ditopa debata majol mai tumiru rupana ditirwatud debata laho manoppa ibana bawa dohot boru-boru nasida ditoppa dung ditoppa debata ajol mai dido ibana ma dang denggan sasada bawai pujung ubahem ma di ibana sada boru-boru pangrupi di ibana bahen akubna alai sian mulanai dope di hato toppanai bawa dohot boru-boru nasida di bahen alani ita di konon ni bawa do amana dohot inana patopot dirina tu niolina gabe sada daging manasida na dua asa dada dua benasida tung sada daging do akup ni di do Tuhan Yesus ganuk na paulakon na niolina ia soala ni na marmainan na palaku posado pangalaku do nang na mabuat nasirangi atau na pinado muni debata dang jadi sirangon ni jolma songono dido debata tu bawa hamu akabawa haholongi hamu ma pardihuta munabe songon Kristus na makaholongi huriai jala na mangaleo dirina humokopsa unang nguruk hamu dopak nasida ikon marroha hamu madongani nasida sangap baik kamu nasida songot dongan panian dihanguluan nasora suda dungi songono didok hatani debata tuaka boru-boru diolo ya kaparapuan mabawa nabe songot pangoloina dituhani ai bawaido ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huriai iko botor porman toman mardongan halap bohot dohot hade mahon ni todi parangi ni boru-bori imana arga di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma atau songon akan namar parangehon hatani debata mahamu sumolukon parasini rohau dohot habasau dohot haserepon ni rohai mahamu masih paune uneam mahamu dohot masih asiasian saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahio doho pangit cahio ni dao masyan hamu alai digijang ni saluhut nai masih haholo ngamahamu ai ido rahu ni nasundinggan dungi dame nasid debata ima mangaraja di bagasa rohamuna jala saluhut na binahemuna marhite-hite hata manang pabahenan toktong may marhite-hite guar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna do ulaw muna atong nunga dibege hamu hata ni debata taringot turuhut ni pardongan sari peoni namanukum maaw nuaing jumolo diho ale pangoli eko Johannes sihite olo doho makajong joko di jolo ni debata na boto salu do di jolo ni akadongan na pungudison na dipangido rohamdo si putri Lydia Priscilla borusida butar nani Rimon gabe dongamu saripe olo doho makaholongi ibana siyan nasa roham doho mangulahon siyan nasa gogom huhut marparangehon parangin nabadia rap dohot ibana naolo doho mga juaju doho hagaleonna tung surah humurang parangena jala na sotupa paulahomu manang tadi konommu ibana paima disirang hamati kamu sogot
molo nauksadaro hamangoloi saluhu nai do maalus muamang. Terbikido tu hita mulai ate mak taulo pom mai namanukum maau doho diho ale inang putri Lydia Priscilla Borusida Putar nisi Eko Johannes Sihiteo bahe dongamu saripe naolo doho maka jonjoko di jolo di debatano boto saluhu doho di jolo ni dongan na pungudison na dipangido rohamdo si Eko Johannes Sihite on gabe sinodukmu olo doho maka holongi ibana sen nasa roham dohot marpangalahon nature maradopun ibana doho marparangehon parange nabadia pabuah halak Kristen ho jala nasotu pa mahilolok ko manang tadi konommu ibana paima disirang hamate kamu sogot molo nok sadaro hammang oleh salu nai do maalus muinang atong masih leho natangasyamu mahamu pabuah ho ni pada muna tadani holong ne bata doau nama bon hatana tuhamu marhite-hite goar di debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus do di porbadia doau madok napi na domu ni debata dang jadi sirangon ni jolma di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu disodakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu didopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasaor hon madamena tutodemuna amin. Bawa. Mengarade ma situa sektor
sai pasu amibe pasiko buhal namibe pada mahapogoson horasi dohon dagigi saitut mabat gogonai manahan diulang tolong Rap mahita martangiang ditangiang alea manami songon na pinodahon ni Tuhata Yesus. Alea manami na di banua gijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajaomu sai saut malomo ni roham di banoto ngaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari sai sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tu hami una kami to gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago ay hor na puna harajaon dohot hagugoon rodi hasangapon saleleng nileleng na amen. Di dongani asi ni rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsaor ni todi porbadia mahamu saluhutna amen. Amen, amen, amen. Udul mahita. For all the times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you. Sudah membesarkan dan mendidikku dengan penuh cinta dan kasih sayang. Maafkan aku untuk segala kesalahan dan kesilapan yang aku lakukan selama ini. Papa, Mama, di hari yang bahagia ini, mohon doa restumu buat kami untuk aku memulai hidup baru bersama kekasih hatiku yang telah Tuhan pilih untuk mendampingiku. Doakan kami, semoga Tuhan memberkati keluarga kecil kami ini, sama seperti ketika mohon bimbingan dan doanya agar kelak saya bisa menjadi pendamping yang baik untuk kekasih hati saya yang Tuhan telah pilihkan menjadi pendamping hingga masa tuaku. Mohon doa restu untuk kami membangun rumah tangga yang takut akan Tuhan. Berkat Tuhan menyertai kita, kasih cintanya memberkati mahligai rumah tangga kami. Di dalam doamu kau sebut namaku, di dalam harapmu sebut namaku, di dalam segala hal namaku di hatimu. If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you I see forever, oh so clearly. I
might have been in love before, but I never felt this strong. Our dreams are young and we both know they'll take us where we wanna go. Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. If the road ahead is not so easy, love will lead the way for us, like a guiding star. I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you.